amin'ny université Diego. Zay zegny nagnamia taratasy mpampianatra ndraiky olo maromaro zegny efa tsy mianatra tsy mpampianatra midoka agnatin'ny campus université Diego. Ato zegny efa mahita ato de namezany taratasy ro hoe 2 semaines tamin'ny ndroegny nomaly zegny. Zay nagnamia taratasy ro hoe 2 semaines anao farany midoko. De raha nisy amizay io zegny tsy tiala. Zay ato mahita, ato misy triposé, ato fa tana hitavanao hoe université misy triposé. Dika zegny fandriagna telo zay fa place araiky zegny fandriagna telo, superposé telo zegny izy amin'olo araiky. Noho le etin'ny tragno zegny. Tsy raha kinigna zegny etin'ny tragno. De raha nisy passe amizay. Nomoaly le 1er novembre andro hariva zegny zay ande ivolagna mpampianatra aby hoe farany 8 heures marin anao midoko ato farany. Ka tsy zegny zay aby. De raha nataondreo amizay ato zegny misy président crew. Ato misy président crew. Asan'ny président crew izy karaha normal raha ataony mandeha magnaramaso domaine. Izy zegny mpanaramaso domaine université ato. Izy zegny mpikarakara le raha agnatin'ny université le fadiovagna zegny ndraiky le olo. Izy zegny karakara zegny. De fa ino raha nataony izy zegny misolelaka. Ambidiny tany université, ambidiny amin'olo amin'ny sisiny zegny avitan'olo amin'ny sisiny magnorogno tragno. Misy demande avy aminazy, misy vola miditra aminazy zegny. Efa raha zegny tsy mety, tsapanera tsy mety. De izy koa itomagna nifa zegny raha après 10 ans mety fa tsy misy place zegny université mety soit izy hely. Le zandrika any avafara, le zandrinay. I raha nagnanaovanay tologno miala rajoeliny zegny lasa karaha mbola tsy misy dikany, sy tojo tamin'ny farany zegny. Nefa ino raha nataony izy ambidimbidy zegny tanin'ny université. Lasaka zegny zay mpianatra nday iadiran'iny. Ka raha nataony anday niady nitologno tamin'ny andro rajoely teo hoe tsy mety raha ataony. De ino raha nataony amizay nikarameny barbeau zegny niditra tato nomoaly hariva vers 19 heures teo nandeha nandrava mpianatra tato amile satria maventy université ty. Amparana igny zegny mbola misy ambanimbany de mbola feno mpianatra nidirandreo amizay avy tambany tagny. Io tafiditra tagny nandeha nandrava machine, téléphone mpianatra agnaty tragno igny barbeau aby. Nietsika amizay zegny zahay andeha anakina zare avy andeha ngala mpianatra mitovy zahay agny. Zay mitagna amizay latsaka amizay balabala. Latsaka balabala na aritry na aritry 2 heures de temps io balabala like 19 heures jusqu'à 21 heures. Zay elaela na enao olo de commencé vandravagna zay fa barbeau aby tegna le tsy mirecule. Zay tsy mirecule na zay zegny gaga ino dirany olo ababy ty amin'ny affaire tsy affaire-andreo. De ka fa nagnanina amaly amizay zare zay mbo namaly zay olo maro koa zay agnaty domaine-nay. Zay tsy niboaka campus ty afa zay mbo niboaka tandagna tagny mba eko zay mbo olo mbo tato fo. Zay ndangal namanay de ka fa lela vers 21 heures teo tafiditra tagny zegny zay amin'ny tany misy le tany ravendreo io, tany le nisy mpianatra ravendreo io. De zay ka fa tafiditra tagny nanao namagna zay mibova koa ndesa machine zegny fa ndesa raha important satria misy magnano livre zegny zay ato ndesa machine de samy nazy machine nazy zay nipodagna agnatin'izay mipodagna mbola latsaka fa balabalisika ataoko hoe hadedy karaha miaramila mifampitifitry avalokany ravafara zegny zay mandofo le viavy zegny ne zany insécuriser le mpianatranay le vulnérable le viavy aby sy ny tariny le mbola madinidiniky zandry novice zegny ne zany zegny insécuriser. De natakatra araiky zay voalohany olo vignitry be igny elandre tsara manankory fanafon'olo ato zay tsy eky sa mbola velogno sanaty fanafinafo anazy laolo zegny lahaly zala tsy mahita izy loanazy karaha tsy sazy resigny fe zegny le takatra voalohany. De natakatra faharoa amizay zay nagnotany zay ino idiranao amy problème tsy problème-nao ino idiranao ato. De namaly zaza vonegna izy fa za amosa de ino amizay zay izy nikarameny mesia zegny chefny président i crew ato le olo tokony raha andeha responsable domaine université le magnambidy fanagna université magnambidy tany agnamboaran'olo tragno ato. Zay izy nikarameny mesia izy 1,5 million fa mbola tsy azo diaby de 500 000 sa 700 000 avance zay zegny volana zay diaby zegny gaga olo tokony olo maventy tany ato zegny zegny raha ataony ndraiky fa hitany andavanandro hoe tsy mety avy aminazy fa avino autorisation fa zay tsy nagnampo hoe jusque andeha kamo barbeau andeha mono zahay andeha andrava zahay zegny saky natao raha magnano zegny raha ato olo diaby zay ty samby nanangana pancarte hoe miala mesia miala hato feky izy satria izy ka mbola hato fô le inignin'olo maha olo avoa raha tagny zegny tsotsodigny izy ampianatra hato
sao tsy digny zegny